agus fan leis na clufií Ghaeltacht mar nar srá go an Phobail teachtain seo, rachmas go bra clia agus chuiginn t-aon chlub lánGhaeilge CLG tí mo an Ghaeltacht. Fuair an bháin pelle go na féir a bhí ag glob nuair a bunaíodh bliain chuin ach tá pell na man agus an iománaíocht a gur chun cinn inis freisin. Táid I gceartlóir bhaileach I borcin in isce ag ceann na céad tréálacha amuigh ag Na Gaeil Óga. Thosí mar leis na máint nó cinál I réiteach na máint caicís nó mar sin na inis. Thosín Na Gaeil Óga mar chumann pelle dúis agus an son tháina mé héin sos ag tús na bliain achas tócha bhí sé na pleanna ag na lads go meach foireann amuigh cá leis agus tá Anaheim gom héin ins na amuigh gur bes Portláir go dom raing ó ggónach tócha go bé an chiad sport a thá gom héin agus bhí ansáim gom héin ar éigean chuirlaí chéile. Im léana tá an darfar an pelle going agus tá panel bhd níos mó agus chumáil sin tá for na mana going sa fel agus tá sí sin ag immert lo. Is as bailhúna chunta carcií domsa ó gúchas agus nuair bhagus go blachlí an norig níor mórrán aithna go mar ghuioine sa chathair gothir gailgóirí sa chathair mar sin de coolas féin goman so tá hánas an so mad an danig ára agus tá fósan so agus tá aithna go mar trí scóir in inis soca learn na chathairach agus gailgóirí se hiad ar fad agus mas an go bhfuil pobl anna going learn na chathairach I leir chathair mhuar cosúla blachlí agus tábhacht é sin domsa. Well, is as curií dom ó gúchas ach tá mé mo chonaí hús an sal le trí bhliain anús agus tá ag freistal ar an ollscoil Hail sa Cóbach UCD agus tá roiint a cóirde buinteach leis an club ónar thosaigh sé nuaigh agus bhealaidir mé chun teacht amach ag tréáil níor ceapas riomh go minic ag mar pelle nó aonrad mar sin ach tá ag buinte ansaltas inis. Well, tá muid I géirí leanútaring mar támuid ar aonach leis an bell agus le pell na man. Táid I géirí fear na mána agus fear an comáíocht a bheith going. Fi láthir táid I gimmert borcinne cinál gur le dramana eile iad ach sin mar thosaín gachéin chumann amach tócha ach táid I géirí go mbeadh baile buna going agus go mbeadh sé nó ein club eile.